Gracias por su tiempo. Me llamo Catherine Mora, soy estudiante de tercer año de Ingeniería en Administración de Empresas y quiero presentarles una idea innovadora para ayudar a resolver el problema de escasez de agua que hoy presenta el Colegio Rural de Cuniyanco. ¿Alguna vez se han preguntado cuánta agua se pierde durante una tormenta fuerte? Nuestra propuesta es recolectar esa agua de lluvia para ser utilizada en diferentes áreas como riego de jardines e invernaderos de cultivos, descarga de inodoros, lavado de vehículos y uso potable. Además, es una solución sostenible y amigable con el medio ambiente. Este sistema de recolección se puede instalar en el techo del establecimiento, el cual recolecta el agua de lluvia y la guía hacia un tanque de almacenamiento mediante una red de tuberías y filtros. De esta manera podemos aprovechar esa agua en vez de que se pierda en las calles. Existe un costo inicial para la instalación del sistema de 800.000 pesos que a largo plazo genera un ahorro de dinero en facturas de aguas. Además, el apoyo financiero mediante participación de fondos FODEMA y de origen o de organizaciones. Esta propuesta puede contribuir a reducir el uso de recursos hídricos al mismo tiempo que se preocupa por la conservación del agua. Además, al reducir el uso de agua potable, se puede reducir la cantidad de energía necesaria para purificarla. Como resultado, este es un sistema que ayuda a reducir la huella de carbono en todo el proceso y además contribuye con toda la comunidad escolar y vecinos del sector, creando conciencia ambiental.